Croeso i Blas y Brenin ac i sesiwn canŵio da ni'n gwneud ar Llyn Mymbyr bore yma. A'r rhan gyntaf weithgaredd yw eistedd i mewn yn eich canŵ. Na ni! Di mewn! Di mewn! Okay. Yay! Right, okay. Gwych. Ni'n neud e! Oh my god! Okay. Wow! Rwan, yeah? Just padla di'r cefn ymlaen, padla di nôl ar y ffrynt, Carys. Wow! Drach arna ni! Mae hynna'n gret, mae hynna'n lovely. Oh. Ac os yw eich hyfforddwr yn dweud, rwch eich pen yn y dŵr. Ar ôl gwers ganwio, mae arwel yn ei tywys o gwmpas y llyn. O'n i'n dweud pan oeddwn i'n edrych ar like, y glygfa, gallaf y fod yn fel Switzerland neu Canada. Oh, yeah. Like, New Zealand. Yeah, yeah, yeah. A mae pethau fel un mor ddau fel iechyd meddwl hefyd. Like, I feel amazing. Yndi. Fi'n bod ar y dŵr am, what, hanner awr? Yeah. O, fi'n joio mas draw. Yeah.